Halo, assalamualaikum guys. Masih bersama kita di tim Sarok Kuaci. Jadi, kita sekarang kan mau bikin konten rencananya ini. Kita mau syuting. Kebetulan si Ilham sakit. Ya, kebetulan si Ilham sakit, makanya kita nggak jadi. Kita ada muncul ide, guys. Kita akan memprank si Ilham. Kita mau bikin prank. Kebetulan cewek yang disuka Ilham nih, si Rizka namanya ini, si Rizka. Kita udah konfirmasi sama si cewek ini. Kami mau manas-manasin Ilham. Ya, kita mau manas-manasin Ilham. Gimana nanti responnya si Ilham? Dia pasti cemburu nih, guys, tapi kita nggak tahu apakah prank kita berhasil atau tidak. Oke, guys, kita langsung aja nanti ke rumahnya si Ilham. Ini teman dekatnya si Ilham. Kita udah dapat kontaknya tadi, guys. Kita mau liatin chat kita ke Ilham nanti atau telepon kita berdering. Apa reaksi dan respon Ilham di sana? Bagaimana tanggapannya teman dekatnya kita gangguin, guys? Dan gimana, Mas? Masuk, Mas. Oke, let's go, guys. Let's go, guys. Oke, guys, kita udah sampai di rumahnya si Ilham. Langsung aja, langsung aja masuk ke dalam, guys. Kita mau mulai pranknya si Ilham. Tapi jangan lupa subscribe dulu ya. Ya, subscribe, guys. Ini kontennya luar biasa sekarang, guys. Oke, subscribe jangan lupa, guys. Kita mau lihat teman kita sakit, guys, ya. Sini kamera, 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 kamera. Ah, si Ilhamnya sakit. Ah. Kenapa, Bang? Ah. Rencana kan kita mau syuting, guys, tapi nggak jadi karena Bapak Ilhamnya sakit, Pak. Pak, lambaikan tangan dikit lo, Pak. Oh, Pak. Sombong kali, Pak. Nah, itu, guys, balsem. Ah, kan? Di mana sapu datang, Bang? Cewek rami. Gaya-gaya boneka gadang. Ini gawat. Ini gawat ya. Jadi nggak Pai jo Erik badua lah, steady ya. Aduh, ikhlas an, Cak. Ikhlas an suci a Pai jo Erik, Cak. Ikhlas. Calon urang rumah awak aden. Calon urang rumah aden kan nyo bawa dek urang, ikhlas an. Ubek mangut, Cak. Astagfirullahaladzim. Ubek mangut. Nah. Cegak aja, Mas. Serius, Mas, cegak. Cie tu, cie tu ubek tu nyo. Kalau sakit, memang, Mas. Ya, memang, Mas. Si montok kan ado lai. Iyo, kami ndak pengen nan cegak doh. Untuk ka sia ko kelinci percobaan. Ah, kelinci percobaan lah itu yo, bancol. Caki kan gara-gara bancol ko. Aduh. Dia mau pesanan kalau jadi kawan ko sakik yo. Ah, ketawa, lebih baik, Kak. Dia takau dibaiknyo ko, den batu sakik dia takana agak duo tambuah cak, cegak lansuang nyo budi baik, ubek gini. Samurai umbai di mana? Aduh. Lah, udah ke WC aja lah. Kecil ko manga tu panik, eh, panik. Pecah. Kau apa dong? Siko dua lah. Astagfirullahalazim. Tu nak syuting tu dah. Kan ka di syutingan lah. Ya dah. Halo, assalamualaikum. Dah, urang nelpon dah lah. Yes. Sia nelpon? Sia nelpon tadi? Rizka, di ma dapek di nomor Rizka? Jauah lo, guys. Iyo, Bang lagi syuting sabanta. Ai, sabanta, sabanta. Iyo, ko samo kawan-kawan. Oke, oke, oke. Oke. Ah, iko lah, iko lah. Iyo, iyo. Haji Lala. Manga topik? Manga topik? Manga kau? Manga kau dah? Dah. Chat kawan. Oh. Banyak kelinci percobaan kau ya? Hah? Banyak kelinci percobaan. Ah, lah, kawan sama. Aduh. Bahasa mana itu? Halo. Iyo, Bang, lagi ko, Bang ka syuting, ayo santa-santa. Oke. Oke. Galak-galak. Salam. Haji Lala. Halo. Apaan? Iyo. Ah, ko abang lagi syuting sabanta, beko ado sagan banyak ko abang. Nah. Iyo, sagan banyak ko abang. Manusia ko. Sagan jo Ilham, sagan jo Ilham, Ilham. Ah, ado Bang Ilham lah, beko. Kelinci percobaan Ilham. Hah? Dia ndak dapat jawab. Jan salah paham, Bang Cak. Jan salah paham, kawan. Dia ndak dapat jawaban sia tu, kelinci percobaan. Ndak bisa kini percayo, bro. Percuma nyo. Jan berang kawan, jan salah paham. Awak lah lamo kawan dari ketek, wah. Ado maco chat tadi tu, bro. Iyo, ang manga, ang iyo doh. Chat. Chat, chat, chat dia siapa? Eh, HP kau. Cewek ko nyo ka minta tolong. Gulu sia ko, ya Allah, sia. Rizka namo. Sia namo, Rik? Rizka namo tadi. Astagfirullahalazim. Ah. Dak pacaran pertama namo gara-gara iko, ah. Woi, lah takana waktu apo tu, lah nyo kecen, iko jan digaduah, ceh. Lah nyo kecen ni, asli, asli kau dah, sumpah. Parah. Ari Fauzi, Nando. Ah, kini ado lah korban. Ah, tu, kecen tu di tukang oyak awak ang gitu, macam mana, eh? Bukan tukang oyak, nyo ado, nyo minta tolong tukang oyak, ah, serius. Ndak bisa den, ndak bisa den menolak itu doh. Nyo rancak. Utak ndak ado dek. Inyo sadang sakik, inyo kayak gitu, Afdal. Oi, Rizka ko nyo ka pai ka Padang, nyo ado minta tolong, nyo ka main video. Ah, jadi itu, sagan nyo jo Ilham. Edit video tu ako, jan sampai tau lo Bang Ilham, kami baco chat nyo. Ka baco deh ni. Sabanai di DM tadi. Eh, mati lo. Dia nak tato doh. Kecewa lo, Bro, yo, Wak. Dari ketek kawan dia, Wak. Nyo ka pai ka Padang, eh. Lewat tanyo Ilham bawa indak, indak, gitu tu baa den lai. Jan sampai tau Bang Ilham tu, ah. Ah, iyo, itu inyo. Ah, itu, ah, tu, iyo, itu cewek tu yang bagi tahu, jan sampai tahu Bang Ilham. Iyo, ado, ah, baduo je. Kan ndak tahu. Mungkin ado rasio pribadinyo mungkin, atau baa, atau ado rasio jo kawan wak ko, nyo pengen curhat atau baa, nyo kan ndak tahu. Bukan tamu iyo, eh? Bisa. Ah, iya. Oh, pacar. Ndak ado den nelpon-nelpon, inyo nelpon-nelpon, ah. Ini ado bro, ah. Bro. Ciko den angkek, ah. Dan lain, itu tambah apo tu? Kacau kalian, kacau. Ko yo lo, Dal. Patang ko kau jo baulah. Patang nyo lah baniaik yo, Cici ah. Di Instagram. Aman kan, bro? Oh. Nyo lah baniaik yo, di IG. Ko apo? Oke, guys. Ilhamnya mulai emosi, guys. Mulai emosi. Aduh. Kita berhasil. Aman, bro? Tenang lah, kalah. Tok tu jurusnyo, bro. Lah, serius. Entah ka curhat tantangan, guys. Yo, entah ka curhatnyo tantangan, guys, atau baa, guys. Wah, sakik kaki. Wah, sakik kaki ko. Ngalu gara cewek awak bacakak, guys. Yo, wah, lah masuk gaya tu, bro. Aja lah. Yo. Lah, jaliang lah tahu ang lah, ya, juo. Am. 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 Ilham, sabananyo Michael prank yo, Am. Prank apo? Aduh, sukses guys, kita prank si Ilham Ramadan guys, sukses. Aduh, udah lihat responnya si Ilham tadi guys, dia sangat marah. Alhamdulillah, sukses guys. Iya, sukses guys. Udah nendang-nendang saya tadi guys, udah diusir keluar. Aman, bro? Aman. Damai, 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 damai. Bro, damai, bro. Happy birthday to you. Sukses pranknya, bro. Happy birthday to you, bro. Aduh. Tisu, tisu. Ye, ka sanang ati kini. Ye, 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 ye. Ampia batinju leh kawan. Alah, banyak sensor beko dek randa rumah. Ye, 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 ye. Damai, damai, damai. Damai, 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 damai. Oke, guys, sekarang kita udah damai, guys, sama si Ilham Ramadan. Oke, bro, prank kita berhasil. Jadi kita berantemnya pura-pura tadi ya, guys, ya. Berhasil, guys, berhasil. Aduh.